rumah bertingkah alun-alun ketampe putih manirawang manamo anjuang paranginan kasih salam nyampang diurang kok bau tang dunia akhirat dulu bajanji bajawet tangan dengan kandung cibona pikiran taga dengaran kabeh urang kiamat dunia dan nantikan ada rancang magala dari kini dada tasabui jangan tinggi urang mengalih pecah masa bala mengalih barang kudu di payung dua tanpa nyoda daerah rantau coba ladangan macam moto dinayangi sedana panzala dapat kijang separuh pakai gak ibu hati meninggalkan bunyi mesin nyoda nan manggil lalai bunyi mesin nyoda manggil nada tapi jalan masuk pariangan jo biaro di sini jalan ana tabantang sinan banyak otot takun menunggu baik apakah
Sabui nagari di Balindiang rami balai nyori satu ramagale barang mudu raminya sampai petang hari dah Parantau Palu je Malaysia coba ladanga kandong biasa je bare hampiang kini bau buah je bare carai dan lidah tentu diraso indah sakang medan ande sari lanai indah sakame nane sari lalai koto gadang paika rimbo Padangkan siang yo player. agela kanda ini ya orang rantau bamana saja ari patang ati nibo nak jan tanpa ada rangan banyak dan lulu abalia amato foto gadang paika ibu Bantari kayu ngapa anak-anak pulang harila kanyo bayi ibu dan malah jagung ayat ajaran babare indah
anak ama minta makan karena ini kalagu layada putiasa rojo dek mak gawai jadi kandang di malanan dapet batin gang dina nado dek kami
to bilya untua dusadema haram nagari ma kata dihayo di dendangan melaki waktu sampai Pak Joro. Sultan Gindo ibarat rampa
ko kanay kanda mama kami dendangan lalari malam macam banyak tagala murai dateh dahan sangka ranca isi tadod Pasalah telung ramalaya kakina Kampung